Nejata Jesús pijimone baru patopa y chajota sika irio po irio pe un Getsemaní. Bajota Jesús barai pijimone, heye. Jote abu paenare, ta mata tajata si pebichi. Hey Jesús. Jesús barupona Pedro iru Santiago iru Juan. Bapojone Jesús bichokono juntutu huecoyei. Yawa bichokono juntutu deidei. Nejata barapo akoibi poyobeta Jesús barai, heye. Bichokono juntucoyene na sepia huecoyan. Si pei muju tatupe. Jote paenare, yawa payoyocare. Juan panja tanebaru neitahuatinejam. Hey Jesús. Nejata Jesús siwio davena sijatabia, irabe tancuareja, si pei hopa junia antututaneo. Jesús yaputane juabichocono sitane, sane juadajita hiwi ave pia pejana coeritasi. Dajota Jesús paja huica, juaicha itacupasi juajopa penantahuenonawa, juapeatenewa. Bapojone Jesús paja sipaba, heye. Aja, kaitakupa juadajita hanami. Icha ichichipame juatane yabuenawam tane. Newepire pocotiwa ne ajuntutane ejana. Ichita hopa nekane ejanainde hua pocotivo ichichipan. Saya jame nekane ejande hua pocotivo ichichipame. Hey. Nejata Jesús ekecha kaibe iya ichajota pijimone hiwana tasi tanasi joacoibi poyobe. Ichita barapomone maita. Jesús Pedro barachi heye. Simón, maitunguame. Hopa kaitakupe hua yoyokame. Hua hinja tanebor naitahuatinejam. Matatana hua bara kae oratano. Maisa payo yokare. Na compa tipabare. Pahopa abe panja ne janewatane. Pojone kaurimone pia pentakaponi. Tati piraji paka junto koene huta. Panja junto koene huesina bichocono pachichipame hua na com panja ne tipebiwa. Ichita panja pepon bichocono pa koyene fatabim hua panja ne tipebiwa na com. Ekecha Jesús baranama kato kaibea pona hua paja pesipabineja barapo jumesa. Po jumesa copia paja sipaba. Papojone ekecha Jesús pijimone bea pona joacoibi poyobe. Dachisa barapo acoibi poyobe kame maitumena. Sipei bichecono itata sacsakei joa itamaipana. Barapomone hopa yaputaya joa Jesús pesipabiwasi. Pojone yaitamacha mata tainanabumenchi. Bara nejata ekecha Jesús saya cuenta pona pijimone. Joapaja ekecha pesipabineja. Ekecha pijimonasa patopa acoibi poco yobesa. Jesús heye pijimonasa. Moya bara panja nepu maitumenende. Anjo hopa na compa tipebim. Hua panja ne kayawaneneja. Bayata tsuhubi. Po rata huajan ponkini na com tana ne tapetin. Inchune kanata hubina chamoneta. Poneta pomone peante koyene vehiwi. Pana cosapende. Pano no bapondeno. Anta bu ponchi. Dota da warena pone kanata hubina chamoneta. Hey Jesús. Pojone Jesús catanjo sipabunqua pijimone, bapojone Judas patopa, bapon Judas 12 poyobe higuana kai pomone Jesús pepa pijimonaje tasi. Judas pimone baru patopa Jesusa, ichamone kusinka hijinka, ichamone iguabica hijinka, dajota dajita barapomone patas sipe sacerdotemone pia pentacaponawi tasi. Iri pomone hiwi pecurubi Moisés pia peitrobico yene tasi. Iri pomone pitiri hiwiru. Dajita barapo pentacaponawi y trova barapomonasa. Judas pon Jesús canata jubinchi, bella pojone bapon patopa, kou siwanaya pava barapo pin bicheitosa, kou Jesús yabara paibasi, kou heye. Pon tu subin bapon apara barapo pevin Jesús, nejata moya bara pa watabare, pa capon de jua soldamone kainguacha pecutinia jatane. Hey Judas, nejata Judas Jesús y mujoyo cacuita ponchi. Bapojone naña Jesús hechichi. Pon hiwi nekurubim, kamda? Hey Judas. Bapojone naña Judas Jesús utubasi. Nejata barapomone pomone Judas pebaru patopaje, Jesús y mujoyo cacuito menaricupasi. Bapojone Jesús guatabasi. Kai pon Jesús pijimone tasi higuana, bapo naña kusi namara huejonta. Bapojone bapo mujuyoro casoniba. Pon sacerdote meone pia pepa pentacapona intasi. Taracuitasi, bapo mujuyoro casonibasi. Bapojone Jesús heye hiwita. Pakapatame kusin, yawa iwabi. Ichi be pojone pakana ichim ponta ponhiwi pekaibin. Dakita matakabi na kompin piabota tati pakabaru popanibati. Paka kuirubibatino. Tachita bapojone hame hopa panane watabim. Ichita dakita bapone yabara kana kui hume kweta ihana. Bayata na kompe hume di wesita tana ne kui yabara une tiwanaya pabije.
pomone na kom petrobi hume pepe biwi. Bapojone Jesús dajita pijimone cuenta rikipasi. Bapojone pewowin Jesús puna ponchi ponsaya meisa paparuasa na epa yaraba. Barapope owin guatabasi pomone Judas baru patopa. Ichisa barapope owin nama huetakuta. Pia paparua epato. Tamasa nasiriwa. Pomone Jesús taikasi, barapomone Jesús caponchi, pon sacerdotemone pia pepa pentacapona intasi piabo tasi bea. Pon yasikea peañaquin. Bajota ir sacerdotemone pia pentacaponawi tasi nanacatuta. Ir pitiri hiwino, nanacatuta. Bajota ir nanacatuta pomone hiwi pequirubiwi Moisés pia peitrobi koyene tasi. Dajita barapo penacatusi hiwi. Barapomonata hiwi unduta. Pecanamata kaitrobi hiwi bicheito. Hey. Ir Pedro Jesús siwio tajupu tata siniyasi. Bea pojone patopa panata. Po panata y chajota sacerdote mone pia pepa pentacapona y tasi tanquasi bo. Pojone Pedro pana tutusa jonía bapojone naeka y mojoye policía monata. Pomone nakon pin pia bo tasi pe nawi. Pedro cuitane pocoyene Juan Jesús cana y janasi. Pomone nakatuta. Pedro nonopeca y sotosa. Sacerdote mone pia pentacaponawi tasi. Ir y chamonano pomone pecanamata kaitrobi hiwi bicheito. Dajita bara pomone heita y chamone pomone Juan Jesús narabia peyabara pavinejasi. Poco siwa Juan Jesús paiva. Juano Juan ejana. Via bara po jumeta paibichi. Juan bara Jesús tupa. Pejanawa sanchi. Bara bekeipin bicheito pata Juan Jesús abea peyabara pavinejasi. Ichisa katanjue bara pomone pecanamata kaitrobiwi hiwi bicheito. Kame hopa heinayo podiwesi Juadajota Jesús pebejubinejasi. Pinmone bekei Jesús yavara nairabia pavasi. Ichisa sanaya barompaya pia diwesin pava. Ichamone asia umena. Yawa narabia Jesús yavara pavasi. Barapomone heye. Pahan pahumetan Juabapun Jesús pava heye. Han abe hanein barapun akompin piabo. Pobo hiwi pia kouta akaba. Akoy bipo matkabibe ichambo ikicha ehanein. Pobo hiwi hopa ehaneyo. Hey Jesús. Hey barapomone. Dachisa barapomone awia kame katanjue sanaya barompaya ichawan pava. Barapomone pia pepabiwan Juan Jesús peyabara pabiwasi. Hopa peburia nanta hupaya nanta heinayo. Bapojone sacerdote mone pia pepa pentacapona intasi hacia un cataba. Juadajita peitabarasa tasi. Bapojone bapon Jesús yañabasi. Hechichi. Hopa hume notin barapomone. Para canilla Juapojumei barapomone kayabara pava. Hey bapon. Dachita Jesús saya moya unca. Hopa hume nocio baponta. Dajota yakecha sacerdote mone pia pepa pentacapona intasi heye Jesústa. Bara yatikaya ha mesia punakom na kaitarobin. Punakom pehantom. Punakom bugune pahantibang. Hey bapon. Bapojone Jesús umenota baponta heye. Ajá. Para santo coina para. Na kom pejantona para. Pakan pana netaneme pakan ponjei na kom tana netapetin. Ekei na kom pekoja guayatati. Pon pe ya pusui torobiko enewa pejinin. Matagtano pana netaneme pon ekecha patopiken. Sakina bawanta fa peitaboko wetika. Hey Jesús. Nejata bapojone sacerdote mone pia pepa pentacapona intasi. Pin anasa anaya pia paparua nata sisinajuba. Peyabara anapanajasi Jesús. Heye. Nama yakecha hopa wananta wenonawa. Ichamone kwa wanaka si pabiwa sane. Kwa bapong peyabara pabiwatse. Bapong natiana ejana. Abe pepabije. Barapojume pojone napon pejanto nahainta. Bara paham pahume taneme pokotio bapung paiba. Pokotio nakom hopa ichipayo. Eta huapa yabara nanta hiname. Huapa hananame bapunta abe pepabije. Hey. Dajita barapo pecanamata kaitrobi hiwi bicheito heye. Bara kanyeye pebame. Jesús abe pia pepabije. Nakom sitati huabapung nakom sita nasi cuentati. Dajota bapung bewa tupena. Hey barapo pecanamata kaitrobi hiwi bicheito. Bapojone barapomone hiwana. Peoneta Jesús anaya itabara subabasi. Pojone Jesús itacuere kutasi. Bapojone Jesús itabara sakibakwatasi. Pecobesa. Barapomone heye Jesús ta. Nkane pana ne jibabare. Hintama kaitabara sakiboba.
Hua betin paka itabara kitasi. Hei bara pomone. Bapojone iru policiamone pomone na compin piabotasi peena wi Jesús itabara cuantatsi. Pojone katankwe Jesús kana ejanampasi. Bapojone iru Pedro eka panasa sika. Hua bo peuma werena. Bapojone yabillo patopa. Powa sacerdote mone pia pepa pentacapona intasi tanacuitasi. Pojone barapowa Pedro tanchi juanonopeca, Pedro kame tancuasi. Pedro hechichi. Apara han bayata ururu napuna poneibame Jesús pon Nazaret marapin. He yabillo. Ichisa Pedro jume matahuenta bapoa. Heye. Hopo da pun yaiteño. Matatano hopa yaputeño. Pocosio hoja yabara paibame. Hey Pedro. Bapojone Pedro pona bomuju coiboto bea. Bapojone guacara peuto fiba. Ekecha bapoa Pedro tanchi. Bapojone bapoa tamropata pitaba juasipaba pomona esa pomone bajota iru umena. Bapoa Pedro yabara pabasi. Heye. Apara bapun pomonae Jesús pijimone tasi hiwanapin. Hey. Ekecha Pedro jume matahuenta bapoa. Heye. Hopo da pun yaiteño. Hey Pedro. Pirapayo pomone umena bajota ekecha Pedro sipabasi. Hechichi. Barajan iguacha barpomone hiwanam. Aparaham Galilea nakwapim. Hey pomone umena. Nejata Pedro jume dangüeya. Heye. Bara na compita barata cañella paca si pebati. Pocosio bara cañella tapebiwa. Y chahopa cañella paca si pebichipesi. Mesa barabu na kuma ave na cana ejanesipa. Y quecha paca si pebati. Hopa da pun yaiteño. Juan Jepun payabara pebame. Hey Pedro. Bapojone iriru kana naña guacara peuto ekecha fiba. Nejata Pedro nanta genataba Juan Bayata Jesús Pedro sipabasi pojone heye. Ham barapo merawite peunaya pojone anya hume kuyobeta wakara pepto pibina. Ham kopia akoibi po hume kuyobeta ne yabara hamtane. Hopa dapon yaiteño ne yabara hamtane. Bapojone nanya ir wakara pepto pibina. Hechichi Pedro Juan Jesús pava. Nejata bapojone Pedro bichocono huecoyei. Pia juntutu taneje. Juan Jesús peyabara pabiwasi.